Gözlerini açık tutarak hapşırmaya çalıştın mı hiç? Olmuyor, değil mi? Çünkü bu neredeyse imkansız. Hapşırırken vücudun otomatik bir savunma mekanizması devreye girer. Göz kapakların refleksle kapanır. Çünkü hapşırık sırasında çıkan basınç ciddi derecede yüksektir. Gözlerin fırlamaz ama refleks, onları korumak için kapanmayı zorunlu kılar. Yani film sahnelerindeki gibi gözlerin fırlamaz ama vücut yine de önlem alır. Böyle ilginç bilgileri seviyorsan beğen ve takip etmeyi unutma.